Kouma se port Kazav? Kazav se port bien. Gran zour la inn arive e la nou pe fet nou sinkiem edision sa lane la. Donc, qu'est-ce qui est prévu au menu de ce festival ? Donk, pou le festival, nou ena trwa zour de festivite e ki debite zordi zedi avek enn opening concert, ki enn konser gratwi a Mont Choisy Le Mall, de 17 heures à 22 heures. E answit, nou pas le 2, setadir konze piblik demin. Donk, pena plizier lie dan le nor de lil kot nou pena ankor bann lasenn inpe partou. E apre, lerla, nou pas a lazourne konplet, a Laventure du Sucre, samdi 3 novam, la kot nou ena de midi a minwi, enn seri de konser avek bann artis lokal, rezional e internasional. Donn nou kelke nom des artistes. E nou ena, par exanp, de lil de La Réunion, nou ena bann artis kouma Ziskakan. Lokalman, nou ena Pachatan, nou ena Cédric Carré, enn zenn artis ki nou akonpagne osi. Nou ena Manu Digital, nou ena Dolores, ki osi enn artis emerzan de lil de La Réunion, ki mo konsey zot check sa, se vreman exsepsionel. E nou ena osi plizier atelie, bann lasenn jam osi. Donk, tousala fer ki fer enn zoli selebrasion sir trwa senn. Nou ena trwa lasenn lor festival la. Dizon enn seri a lot Rosalinda ize, enn fim amerikin, Bonnie and Clyde ize. De gran loulou kom nou, te fe pou akorde, de gran zwar lafinans, le fe pou amize. Lamour, pa bizin sirandann, tou moun finn zwe. Kosa enn soz? Enn sel poto, de kaz, plin lafarinn dan godon. E mi anfou, tank mo reve. E mi anfou, me le pa, se vre. Lionel, Kazart, cinquième édition, comment arrive-t-on à aller sur le long terme, dans la durée ? Mo panse, anfin, mo koz dan le ka de, pou nou, seki nou, lexperyans ki nou viv, se sirtou enn kestion de poukwa nou fer sa proze la. Quelle est la raison ki fer nou fer sa proze la? E anfet, a la baz, se pa zis enn istwar darzan, enn istwar de fer fet, nou pran biye, nou fer se. Se mwa, a la baz, mo enn artis, e souvan mo kone bann requirements, bann zafer ki nou bizin pou fer li devlope. Donk, se parti d'une volonté de développer la scène artistique mauricienne professionnellement. E apartir de la, sa inn donn nou koudme pou kapav, koumsi, lespri pou kapav devlop proze la. E malgre contre vents et marées, tini dan konsep la, e ben, a la cinquième édition, nou kapav dir ki we are on the track. Que gagne un artiste à participer à Kazart ? Enn artis, dizon ke nou programasion mizikal, nou pran li a la baz, parski mo sort dan enn group ki apel Black Man Blues. E anfet, a lepok, kan nou ti debite, souvan kan to fer enn lamizik ki diferan, to pena to plas, nou kapav dir. Donk, aster la, avek laplatform ki nou kre Kazart, se ke li regroup plizier stil de mizik, e dikou, li kre enn platform pou to kapav gagn enn kontak avek enn piblik ki vinn efektivman pou dekouver bann nouvo zafer, e osi tout lapromosion ki nou ena otour, setadir ki nou kre bann partenarya de konfians avek bann media, avek bann partener, kot, koumadir, bann la kapav, koumadir, zot pe ede pou promouvwar le proze. E donk, dikou, se enn platform ki met an limier enn proze artistik. E bien antandi, nou ena osi bann artis ki deza koni, parski enn festival osi, nou bizin bann pilie ki la, bann tet dafis osi ki la, ki la depi lontan e ki batir labaz de seki nou apel lamizik aktiel e emerzant. E zisteman, bon, to rapel, to koz Black Man Blues. Kifer sa pa marse laba, e kifer mintnan to dan sa festival la plito? Proze Black Man Blues, li ti enn proze ki pa'nn debite san vreman enn plan. Li ti enn, kouma nou dir, nou ti pe zwe lamizik dan garaz la, pou lekou, se ti pa dan garaz, se ti lor laplaz Blue Bay alepok. E nou ti pe zwe sa ant kamarad e nou tou, nou ti anvi fer enn album, nou dir nou fer enn album. E seki inn arive, se ki le sikse inn vini. E kan le sikse inn vini, be, pa ti ena striktir deryer pou kapav mintnan devlop ankor pli lwin, an gardan lespri dorizinn. Donk, seki fer ki ariv enn moman done, nou disperse, sakenn inn pe anvi enn zafer diferan, e se pou sa, ant, kouma nou kapav dir, zan sivilize, nou pran ladesizion darete le group. Me mo panse se ti enn bonn experyans, parski nou aret enn moman done kot vreman nou lamizik ti o top, e ziska zordi, dimoun ankor konn mwa, be, pou sa dayer. Eski Kazart, se la finalite de seki to ti pe panse pou Black Man Blues, oubien se enn seminman diferan? Non, setadir ke alepok, avek le Black Man Blues, wi, nou ti ena dan lide pou mont enn striktir kot nou ti pe anvi efektivman bann artis ki emerzan, bann artis ki ti parey kouma nou, ki pe fer enn lamizik diferan. Nou ti ena dan enn lobzektif de fer enn bwat de prodiksion pou kapav prodwir sa bann artis la, pou kapav tou. Me finalman, kom nou pa'nn reysi fer li, donk wi, nou rezwenn enn tipe lor sa pwin la avek Kazart. Donk, dikou, kot mwa ek mo lekip, nouvel lekip la, nou met sa proze la an plas. E, me mo'nn bizin fer osi bann swa par rapor a sa. Eski Kazart, li vinn konble enn lakinn kot pena enn plas pou zwe? Eski se ta fason a twa de dinamize lasenn mizikal a Moris? Definitivman, Kazart, li ede pou kre enn sertenn dinamis. Parski, anfet, nou konsian ki ena boukou challenge a Moris, ena boukou anze, e nou, bann artis, e bann dimoun, bann profesionel ki pe travay ladan, nou anvi demontre ki ena enn potansiel ladan pou kre lanplwa, pou kapav, mem sosialman, rasanble dimoun, diferan zorizon, diferan relizion. E pou nou, Kazart, li amenn osi sa, parski zordi nou pe reysi osi atir latansion bann personn exteryer ki pe realize ki ena enn bouyonnman artistik, ena talan, ena tou sa la ladan. Donk, nou pe reysi atraver sa proze la, amenn sa an avan. Letan nou rezwenn laba, enn ler pir sourir vinn akeyir twa. Sagrin napa ti existe laba. Lager lor later aster, nepli nou traka. Asize, mazine kot lavi li finn ale. Rerapel nou lanfans, bann moman ki nou'nn pase. Asize, reflesi, valer nou lamitie. Refize larg lame, tro ere nou'nn retrouve enn zour lao. Enn zour lao. Enn zour lao. Kouma to konvink bann dimoun ki soutenir sa proze la? To dir zot, mo pe fer ziska kan vini, oubien se zis, se to kart de vizit, se twa lasirans ki sa festival la serye, ki Kazart bizin kontigne? Kouma to... E mo panse li koumsi enn reset. Setadir nou ena plizier ingredian ki fer ki li fer lareset konplet. Setadir ke wi, ena definitivman to kredibilite, setadir ki tou vinn par laksion, ki nou montre dan le premie edision kot nou pe investi nou prop fon, nou pe montre ki se enn proze ki nou bizin al delavan, e mo panse lezaksion kont boukou. Donk, dikou, li met enn sertenn soz ki, be, nou pa pe badine, nou pa pe zis fer enn ti fet ant kamarad, koumadir, pou pa ni sa, koumadir, li vreman enn proze konkre, e li vinn osi lor lekip ki deryer mwa, parski, koumadir, to kapav doute pou fer enn festival koumsa, kot to ena trwa lasenn, to ena apepre enn santenn dartis, to ena zot transpor, biye avion, sekirite, lapolis, partener, anfin, lalis ankor long pou ziska zer tou sa ti parti la. Nou ena enn ti lekip, me bien efikas ki pe travay deryer. Donk, se sa ki fer ki zordi mo panse latansion e sir nou e ki dimoun pe koumans konpran ki nou pe rod fer. Mo pa kone si li prematire, me pou la sizienm edision ki pou ena, E pou, biensir, li touzour enn challenge kan nou fini enn edision, nou fer enn bilan deza de savoir qu'est-ce qu'il y aura, et cetera. De nouvo, definitivman, la programasion, nou pe touzour travay pou kapav gagn ankor plis sponsoring, pou kapav amenn ankor plis bann group ki nou anvi fer vini depi lontan e ki nou espere nou pou kapav fer vini. E sirtou, nou vreman dan sa loptik de devlopman sur la partie nord de l'île, kouma to trouve la, avek bann off, kot nou ena bann lasenn inpe partou. Donk, la prosenn edision, nou pou travay boukou lor la pou fer li vinn ankor pli gran dan sa kote la e ke, be, Kazout, li pou vreman enn festival instale dan le nord avek tou sa bann lasenn la, e nou espere li ramenn ankor plis dimoun ki vinn gete ki nou pe fer. Ki to regar lor lasenn kiltirel a Moris e sur la culture en général dans le pays? Mo regar sur seki pe pase zeneralman sur la kiltir, le kote artistik dan le pei, se kler ki ena enn bouyonnman, enn fwazonnman. Mo pa kone si se parski mintnan, avek la venue d'Internet, li boukou pli fasil pou trouve seki pe pase, me klerman, le talan est là. Mintnan, pou ki nou resi al o bout zafer la, setadir ki deza nou ena de diferansie si nou pe fer sa pou le fun and hobby, ki pe permet nou evad nou de nou lavi kotidienn, de nou boulo ki nou ena zeneralman, ou si nou pe anvi fer li profesionel e gagn nou lavi de sa. E apartir kan sa desizion la pran, mo panse ki la mintnan, mem, nou kapav dir, lezotorite an diskision, se pa enn zafer ki pou ariv toutswit. Sakenn bizin met so bout, lotorite bizin fer so par, nou bizin fer nou par, bann artis bizin fer zot par, e mo panse ki si tou sa la reyini, me mo panse ki Moris, zordi nou kapav met nou osi lor kart lemond, pa zis pou nou plaz, me plis pou nou dimoun, nou kiltir ek nou lar.